rodamun ngara mo ina keto na to ne anakanto mo ma fala fi be isa su na kanto ri mo ma fu mbore su mo ma c'est ma to nya c'est ma to ri fatu fa rafe la fan fi geli mengema ntoge na ira sebeli so aira na geli menge kidami ira na jo ngambigo ana ga isa su fuli ana fa ina we isa su to fasono afa ma film makifa ina afa bombo ma su muda ira man an sunu ta za geli nya asunuri a de ana gambe ana geli za wali da fanga makina kan feu aya mako na fa masano ana geli da fama da fe izlo ko ira kali mama yo mpende na ngoma nya na mayon fe za simbra fe no kon bare ya bi soto na tambar fi ngambe fwe he mboy wala minde ali boy mini ibara me afika fene ki ya kos asa na fe mada inzulo gabe digine na royna ki na fa mama ibu rondi balma nage zawari ana panga justif ma dan pe jolo aronya ita yuzatif mpama na nage ni zahari fini je be jahana mara iyanga mai no ma boy sa so to de me ni jangi fe na kan to ton be na ma se me ben tan jine zulera na kan fala na bam aseben be ba ton woy barage fini de tambe jahana mara jangi fe zawali gelira ngoy baro fini be asebe bo itanyang gamadi asebe na yuzatif rami rene geni ala kwa no ngui la batude no waron fera badembe ba hawutare ya mama briki koni na gamu mari gira fera batuma elanne ga ya rankete mo li pirin tongira sa fali alla ko tu sonde golo ya rabulu lu ko bi na ganna so ga furiki user sif damina ga li ya gina aboyema aboro mageli lankui ga ti waron fera wai ke di gan user sif gamma ino masuri sono ya safala zulera be awa wo fino maraba de geli kui assalamu alaikum afama ne landi Isa si fe fabe itana mato masano khaino ma minde geli kui ita yuzarsif afama ne toro de nga fala zulera be ay bartin awa gon fira na fala mbeba ntuli matirira idami irabinye bumma ina meri kana finara martin alu geluki darma khallu geluki nanan famba ben ngasa zulera wa gon fira ba muti ma fefe kiringa ya ko ma zulera ga wa gon fira ba muti fara feu muti fe ino ndi ufa mo ma zulera wa gon fira ba sa fefe kiringa ya ko ma fa sali fere mun bedi nenge kidani mwa mfende na magoro fina eti mambe na ma we aholi manga geli mani gafi masara kona gado ma masara fi na fere na mumbe aholi ma ga mali yal ko ngana gado me masara di ina ma mali dinara
na mato manno man na hanna badi madi afalam bebe mu apopis to na lura mangera kol so yela na so ayira apopis mange fe mati don se ma bilima madi mbari rebu barkarira itan santigi yalama mwa mi magorin fe didindina maiki na tanantum fe iki agile ne apopis atanan kwalise tongoma aso mangeyira mangera olse yela era ti ko kirnanna ito ge efe brin sugo ibare sugo nye aha pena se fagari e fagara hambe na fe ya bambeba ma ya klonka afan dino fanna e fara puti farnan kasariya bu ma da gi khambe e fanfa tongo e kani e tongo e nakui emri no nara e filin tun apopis tan benaris pe wa ma so ma madi sese sinde nan nan no amana so fa yira temunde na saka ko no mana lidena medi amonga do awne fora amonga kanta ko anu yanyi wonna temun alagaye danka ala duniya biringa dankari biragiye fora mbaraki kefrinti gelu kube mugera yo togi e de fe munang mafema e waran sin nyanga wadira ntanu ngabile mugo duniya bare getu sande gafira ko bina na era yo mfang afal me ba nse me ri from na reflera fe mo raba diwo yi wame nanse ba tan no matinde to era nanse ba ton ni geri flave etana tan ni mafu ene tambo mo fe o gere dan Pesena sohoi akolo na kanna bama so fanga katawa bonya sa fe geli kuima nyenga mari na muntran frontun nabi ina me ringe baruma mulla na mu ngam nge amuru tet fara mum fa ne mu ala na mu tebra anu amuna fara na ki gwan sanna akike fire ne mun tambala ngeli kuibe ni yom fa ama mun tamaro ngbe kono gida o rame hanya de balangbe amama ne gida fala re ra me nge fara ana ra ata mun ne gida fam fe ra yogi ma alko mun tanga ne ngeli kuibe nyang gamadi ni tanana ntamara few atamu fekere na faga mugi ama kulu amurte bunu butifar imfa mo fefe nyagira badi mura hasali mudu ndo budu muna mo fefe ra barba imu fefe khori togi kana mara na sema nege wa mo menge amurte faga fi hanya ne yengisi itanana tande naki e ga dunia fangira fanyinu fan e gundi ata kulu famane faga di nan se mo no gimi yeri faga ko sere na do di fari na meri sere ga do fari ntan la garan famana min de sekui min mana few yi sekui hala sali mula gara sono famana min de sekui mu fama khalifa la di fest ga yoyima yo mo khalifa la ma few bar ma han sey khalifa la afamana nya gudi amma demba yu anun qabile biru fagamana mbad ya kolonde fena o masatori ki salde mre na fogara yo mo bete mo naraba ma ba fetanna afalo ya popis khamer na anondi na yatara rene ki e sondi goro dang fe dunya se birina ngule kan nondi ade nagamara few iyo namara eto lore me kirengali fala na fangi be kifai asalita mu fama kiside kono radi di ragine fama ne kiside kaisi sana kinala fa fe kana reki fo ngo onyo sugi alira ogotun etang alira no malide ngono min degi yan katepi hawa ale fe malimanu yanunji salde bangre malimanenu anek mawanu badjamo anu mrenere donre birum blaga fora kata rabi tamma amumuno mo malide gisade bang mo fa muno mo malide e muno ma fefira nye agoli mo mangawa alera ya jiwo ya gori barma utan la wuri masolere nanna anu jamene re masolere utan bena fangine
pende ita nera fala mun tamala pendi gemenan tunna nglina usersif aha itana angle usersif nye itana no butifar malima nye juli ka ko kunyana kono nga fekirin falobe wo khay bra ala na man na sembe bu na yo muna ala ko to wo kano min de fekui barma wo kuye muno ma fefera Bukeli honga siga jeme bodi oti hobori yare ga yolo ngoi sa wo koma honga siga na kerena wo mo fura wai fura wo to hobori gamira honga ani konto fura kifai ana afede fama na masota ni war mo gindi magorin aga fe manu an wona din na yaki nye afalam beba amba mo fama na ife mo bala fe ire biro ko mi khiyo ma ko rasio dede ire fi ala na wani na re ma tori na fe bala fe ni mo tanda konta sidi sali boy mo mini mo bala ir giren to ngube muna to tu mu famara wongae ita na mafalledi ita mu fife kula gafe ma ta wai game ki da yanga ma utana ga gibari kolo bari ma gidan aron goyra muna sese fota nga fe ma fale fe bangai ku aha ana sakirin fara be naki na falan be ba dana kan kolo ai nembenu ase rumbe kire fa fe rabade yamane kuibe ana dengi gamba mo ga fe masora mane amu wen kwari kirin ma yo falebe ma ko feo kuna wata ko fe na gama so to rika na ku malga ude fe ya gama ma so to feki hana ma ra muna ya ka da gam ko yiki adi khali mu konto filnaki ibara me na fe kirin falebe se senya mu no ma so to rika wona de na raki afin de bara mastanu bin bara kulunu
gidi dina bolo ntana ngwen sebe na ikara bolo ya kosia imara bolo na kisa bombati ara bolo go Vaye bombo fego Kinsa bombo juzati bombo dakire sono motam birin fama ne wali lude na imena ma yakhi mo be abar nyong wombir na ma wolde sonon itan wakati fi boyen sera mota nga feglima in wali yusasif muna fe sira ba fi mawalira Nunca wonyo sakifa yinser kita koma darmas wati awama agbiyo fi exercice ma wali barayo wele wo manga dilenjeli kui Nengewa masende nango. Angoli mera kundu sira bambe sena gambini denge giji pala kuibi. Nenge mbar mo folo. Muno ma sese lude na muraba ma pala kuibi sange ma. Lara mu sese nyome ma gi pala kuibi. Alula ki kalimama. Beke bili mbara findi konyira sono. Mbaga mende ya kosia. Lura sigara don se. Seri anu dugira ruzar si fo manye. Nansa ya reta mboye min fe gifema. Feya munaki namu finne ko konto filiran tambe aha wo user sifta geli na sikire ngafira aga ni yele aga ni bere menika na fembar ne mara ha user sifta geli magani makhairi nanku sa magani maboye sa nanku iya kana ka geli mafena ma mfama bulinda ma fefe ga ya gonyima kate ga ga li fina fema
fe biri na ba mana gene rafin da be jahana mara Mpara korosima ita imu madugu yogo mabarma nakana goroki ma afira ko point kide ma kadanga ma kina kaya tiyatma muna malagor de ma إن لم يكونا مناسبين فقوما بالتبديل فيما بينكما. Moura ala barakatwe amonga khebu na ufari. Ifort na sura badibi. Madi, afalambeba. Gilmani kere na woibe inakangal ma popis nya. Makulu mkin na kanira, makulu wan na kankoma. Ndang, akabile ndina nana. Abara lwe, nabarabu. Muma kulunga na anira, kanamara amuna anira. Madi, abarbore. Anung adorabore bin bara konto filaga fera awal mane muga ga khibarin di kulung hanmara muga kulung ana la hala na amma ala kuda angayo aga ginayo ana ga di mera no boen sa soto di karamo kidani afalambe ba nageli mane khilidi wonna ke balanke firim petima afalambe ba nazara baqi Mkin de l'enfant dieu derrière quoi ça fait mon makri apopis café malouk mbe ala na gili malikir nan fenfi تعال be kuriam o wa manan soko mambe ndini tanna wo man soko ma popis be mona fenfi abara bu mo ma ka khibadi nan mema nana ni yake awo so be ku mo ka ko le fe na ara nya wonna bolo o wa manan soko mambe te khore neki Petan amon ka salde banque mengen de kamira kana mara apopis ka mende nya iyo akolo mirende nan nanna boss wo sa blanc wonna bolo gardien non mamenge c'est pirnda ba I khasa buti fartu ya koskosia sa fola be academy bara fola abra mkhndo to na kana popis mo gon fi ma fo khasa kosia menge umula wogan dan sa geli gui fefe ganyo ko ma famne nyaka sir masade gisalle mange alagma ube o ma birida ali bo mo mene ina sato ina mane son gore te dama on fa na de nyaka ki bref ni mo ga ko nyara ina mere umula wogan findi woga geli malina ona de rabi o be rabi mangu o ma rabi manya gardien he asana geli gori ku
Bonga. Kumini ramiki salbang mirindine ya ka awaito nya alarma o fe mati findine ya aha nasena tanu apopista gi mbara kulun sono gante ina kansa amunu tebbe gisal de bang miri na nabiri na ba bebiri na ba etanu miri yo ne ga masara eman na ga benya gamini be ku fe fe ganya go nyuma awa yire mengen araba mane ufa benaros no apopista mo ngase ya kan kata dankari na o fora uta miskine uta wo famone hunna kanadi iyo itan non di falaki nda ho yamal mundu na bari ha ntan ton di mi rigil faladi itan valuation e de fo mo nanta mafi e me ma nyoku ma e mu yagima kata bo ay fo rata ligue bla kana motade tamon e mi rigil ma ko to fina kim ta ma luli na fi fran yawi ma ima to ga ho ria fi rigil fala ita yang me rabul manaki ndi fa nebe oyera mini bekui oyera mini akosia yona mo ngana fe mindi ifama kolone ya ongai sekirin falan ba ikimuni kulu na saldi menge iyo menge nakulu amo nga saldi mi khindinara kimuni faagene beto afa fayga ribar magore anar ba na sefema makulu so makula faagbe sefema imanya kon kifanyira temunde ifama ne ratudi kimuni muna mafare be na ka afi ma horintu iyo menge nyogom fefema yagamadi mabrikira ni malima ya alku yone raghli ya bada fanyira ade mufe be akolo okule fora mufe be akolo isokui odiema ogulum fora mufefe akolo wona ngambombo mufefe akolo wona ngambombo mara madia wona ngambombo
Bambo mofe wali kishana, bambo mofe wali kishana. Wali kishana de mfamana wende nabiri fulamana wala na. Mwe mana. Disalle mange kuntigi alqama wonan tangeri. Anga amurte posoni non dinanaki. Na shiga zana isa ife fala Bernardus be afola na tondi na febiri na ba ala ko to akala tanfira mula na gamma ntanga posona sa madosi nu Bernardus anga posona sa mengera bere kui ntanga posona to ngosona mfa sa madosi kui yo na ba kona Bernardus boye mano ahuna gaili da kina kenya yatima agena gi mumu no ga tamenge fagadi Bernardus mu ya nu feu oto nu menge fagara kuyanu Pinasare ite boyene rabo menge fakafima ifa kelifa mengera kulun kerinyira ala kwana na do sedu barma na merne no ndembira misra mengenu ala manye anu muzimu na mala fakari namuna wabali fifira nyoima we birin sayire keren jelikui ngai famane bradima barma ita fe ku ina fare birin kulum nara bambe yandi fe birin na ba miliyona geli kulum feu imanga fe birin na ba alko miliyona ga kule sa geli ku denda ana ma de fama ne benge ewe yangu ya rabatu mane kono mungana sera baji khamedira wa kirim peti lube ku sinde wona hala mini fe fera nyagoima hanta nu mengera no lande fe kirim ma afera weta user na minde nwa ma tofe siga isa si fora wafa ade nwa ma tofe yire mo kuyene iyo mwa ma ha makore na feu hawa yire menge na kibiran fora faunga nga sama sebe kelfe geli manera ba hasantigi arafa birima user sif rafan birima sal birin to mu rafan ta user sif ma anu aliati me anu miskine ne na fatamma mirinya ritan nanu fumale ne ta mura fama fefuma user system wakati na gambirima nali mana na bore malife ana mara na nera sife mzina rabo efa ni gini doga tan kifai kono amuti mbena rafeu dalde manga mirindi na rangle kumuni asigane na zawali gele koy na rafala na santige be rara ti kerina etonna kolo na sigangira na kerina kono nga fe kerin falebe apopis barga tidara ani kuma wana fala eri fakha abena ros bira na fora na kitum kono na fonfwe mbala ga sono wakati bar makore wonga salde bagi mengi gafimatu iyo ngai gafimatu mula gara ha onno ma isalde mi gafi kana desinde bar ma ko biri gasabi na hana ne yira ina wa mel dogbe sarifi de nara na ga khema alko gano sembe sto de tanna na kui nyama wulwulu na fama fakade menge
ba finance kele ama mabra ki amla mo ngai fera bolo sino mi fa ma gal betana soto di iwa wonga na sera basala awali mo wonga do wonga won sai tala wonga won ya ti jera ya fantiara nabulan fe feo walla ne wonga fere fa ina meme ifima aga findi gundura mun besinde kimuniyo apopisiyo anu benarosio nyriyo na wagole na dinda bar mai tanai fe kuina fari birin kolon wonga lo sinde ga genyangi de sinde ba he ina de nyima fe fa yo nyima ina tingi kalde bang mi gale buru me ga no era do yi salde bang nenge yara asini me ba mayin ke wali nanda na fe de garamane te wo man ko khumma wo ka salde bang me khili etanu jeli man ga tige kire ga we anondi hawon se te buru ye ina wa kulo e fan be yande na fe yama woni tungo mana kere na mun se sageli kuy namura bape e gunyi bolon dari nara gelmane be yomu yama ba mutin fe fo ira wuli baga isi suru ine isa geli e boyen famele ga gude iyara ira idi ga me boyen fanyi na kan fama ga ke tunguri mulla ara ga tuma wuli baga fera kona won faita na ba madi namane gunyi magaga mane ka sali sariya bar sa fe kubira bay fari dinga fikirina nda iradi fe na falahi awal mawatin na fera ka po bisnu salli menge mi khibar jawende agundi fa kula yete mason e tana fogara akui wonu wa fe fera ba fe wonana na ba me rasono kebir na ba wona fe ya ba fayndira ko to tanun gelmane ga te boru ya wonga non di kolo fe munun dangire aha fe nene nan dangire tumanya ngi bari na kan na mere katra bi exercice ma birkima na geli zawari kui a exercice sese mato arafulu me na faira ngi fe to na nyafiri na to exercice rafira fangina gelmane ma ha danga nanira sorry ne fe fanana ne fan fa tungo alu friandi kono wala ngana mo ngaya kan katana geli kui ka beta yango maina ma exercice fura yara bide ama ku yaborira nan definde na na ebare kama dahu ibar exercice fura gira yuge nya yama abar zawali geli ratu fan ala daga tiana re bale gafira nya refi am fada na kam tungara geli fan abar finni mir fan ira meni fan mba bar rafama bar ma exercice bar lu yiri ara full madina amune tanga yang kate kuisono bege na sene boema wa on fe mura ba wo mbe feu exercice mu fama bela de masari afora fe fe ga nyogonyi itamma me ga na nyogonyi ya kan ti beni wo mura ma fe fe gweta la ba de exercice la na ga ya ga ma ala kwa ga no wa on te la ba de ina bulengi fe fora sin lema iman no ma fe gbegbe man na ba de no dambi ta na ga na sima fi ga ga mu do ga fa inu fanna ulura lo shira netu nakambirin na ba we pale ko agoli mane boye ga no rafande ma wa ma nakambirin ngomma wa me wa gon fi nan na ba fi sali musunu
afalan beba khagli mol mundu ne tangu nyiki sona gife ma briki hey ina obon sa ma fe sara yo ma ka te fanga jakadi nara ba ma di hey gin menge gara ko lo ga la torora khannara ba fa ma ne tindi ma fera ka afalikie kifanga katala kutakati wango mfira mini makira funi filin nan birin nala kuma wango mfira bambe user siftar da gele ala ko to hawa mfira bambe kono ma fala ma kuyanna yidi ra fomma ama kuya fenna na balan tora ki fain sara lu seti manana fomma ala ko ngalo atura khayzati saboy sa to gelu ke ami wa gon fere ba me be fesse ga nyogo nyima sima ale muno mun tambali dal ko mo ngone min ti gelu kuy amo afay fere ba di sono na baran tan ko to platina ke ama ntamula gara ka amo finir alana na wogo tira baho wotan gundi yoro yete kama be jamena fama wo malidi wo jamena riyete yalan wo yete kambele ghera ke nadangir ne amonna amo yete finir fuyinana wotan ri fam braga batu fi fogora sisi muna wotana nakuyi woman la gara ano ma wo na kuy mulo mo ko mo kunti mo ko munduna muno mo ko mo mornde aga mo malu oda to wo kanu manyaw ola wo gawa ala nan khoma na kan imbra sima kono asembe gago alko aga no birina min de jeli kui mana ma ala molu to de dialo ba na han frande ya mota ala sanan ka sankolo ama anura ano iziza nala na nga fi fala obe afi da mara barmana dunya irebiru ina na nga fi fala mo fu amre manye ko anu nyenye apanga ibo gina to fa manye alo ma ajala mo na ba ma chana nye ina amono ngo fi fala fiki amagare ya gimanye alo fam khari ya jinya nala na nga fi fala obe ki atanga munasiti mauna matenga fiki wona gambiru matenga fina ki nasisi murafanga tamma atan findir menge fon sirinana ifangafa ngwama wenfi kidanira ina meri kata ntani kidani mukade masara pe iwama nasigo mabe ima wama ne khifa kabombo mantinye ntena kampala fa bena tidinana atidinana hasali sa wule fala boko fa mane bombo de na meri ita kemo kobi awa ambara tinara wongae
biram fogora ntule matiyo ira nasira bari haya emu Yusuf ka wa nyeme sindinga adi haya mama sinde afende na fala me bana me boyra tema ana fe na kan fala fe nyama be abirna lan wulira barma amula ko ma alaka amonna anu amula ko ma misa yamana birin ka alara anfa aw ma ama ala kombi anfa ma derira itana fe kolongdi nura ka wa nyemera ona mbule ma fora fe fe ka nyoima afala fe me khebe amri ka ala kelen petit bateau yo ala fala fe dunya tagi walde menni nakwe ikatamne iri itrumati aka wa nyera nakwe na makulinde awamana kan fala fe itrumati na kifa nini ferkita alo malo izarsi fide mi yala manana nahamuna sese favore koye malife afana saira so izawira geli kui geli mane banu geli bangi ke birumbar masara ya kosi geli mane mu geri mahbori tagisono muleka na geli mane ka ala febra ko tafili barma khawsi ga ki izarsi favane bade ka dine fora ina meri dine hadi iga hune barma geli mane mu fama ga hudi ya sono imu ga hadina fe hambe feu ina fale gati yuza sif kanke masono ana mare yawe nyar dundro di falabe finansa me fari hay fare mune managana libi asita mbardi yema ina wa moli falabe sono moni jadi bombo ina sa me fari odomi nana fe kita inna safara fe kida mime na fara me ba anna ulna safi Yusuf umma awane ay kida ni boyra ti Yusuf ma kono ibra ya ba fayno fanna nini fer kita na mer ne mene e bar wule sangom kida me ko nye mfe na mbir na bama aloko tu rafi ko na kana makana kana me mbe lo kerenta mu fe nya gira baitanna nkata fe nanti ngati kan ke aloko tu raba fe nya gira ba fe nyini ge nyaari ya na ganne sendo ikui na fama ne raagli ma foro di ay boye fama foro awoli ma wonga findi bori mara hanonte mata mabrikima dan bin tan nan nira mfe na mbir na bama aloko tu ni rafi ko na kana makana e gala makula aloko tu na ma so barame hali tongongi nyona ma londe fama ne masaradi
mamenga gine zole ga na la ga buti fa ga na munyo ga ma abara fa ga fa geli pimato manje kidani nasira bari manje gine zuli ga nangalangi bunti fa ga na munyo ga ma abara fa geli pimato di itana matimaro ko aso na tori ilusene manje juli ga ala ka ga buina wo fali katra bigi sentigi don ngai birinna ilusene ifafe gi zawura geli ku mula gara re no ma fala de giza wali geli beson gi geli gumbara la kana mara la bolo go user sif na be ku user sif na sayira so dele pa na ra ya buna kebe natamen yakine ina fala ginan dina ya tara ngundi berna to yara fo abara ga mo ga geli bara ifulu birima tanan bingari kono user sif fini ko nyi utare nan ko yete gbe mun fa gara giza wali geli kina nama ala ko to halo khair soto de geli kinye na fala mbeba kono menga gine gigeli kibe nerebe geli mani yo kiri mura fulo ko be kui nana yang koro ga birimbe ibe yo geli mani ne ke wali koro ga nan tunna bafi e geme bo ma sogi gone ma e suma itagang kof koro go birinda yine neki kidami he etulimati jili ga fagne aga fama to ayare e tore na gan sama yuza si fari awa mene ga yuza si jira dabe mi fa amu ga faira iwa mangaya haji kiyamol munduna nafala medal ko ngana kolonde akoli mane waka akiri ba ma akoli ga siganyira akoli ma waka fa ga bombo ti hanga gbele ko ma lo kose no mambo ensade awayire menge gine iwa ko fin fanna ba mane be ni wa ko fi ba mane muna user sif ko ngama fala fi be meme be mfama ya user sifio fabeba emafura zile rabar fabe ya kosia ana anga febiri naba angi fa bombeti kata alko tongi kuma fala kono muna fefira ina to hudi mbarati ana fala igarabana ويسلا سيف غريب وخفاف بومباتي ولا نسفيه مكي نسفيكي نسمع هنا جزء في نسمع ewa man fa bomba inan tantifi afero yo mebe fui garabane kine o bon esa
kuna se fe ko meki wo bile yi fora lunaki apale be ga lunaki sono nye wi maguru bay mo ma to fi isatif toro fi nye kalima me no wa ba to yo falanta mbe sono wa lunaki nye awa lunaki o rame ba awa lunaki afanaki waluna wote fulama yandi yusa sibidiyamma ibombogol mun namma few kona fere na mun nambe bar ma zulu kan do kurira men na ni ma tofi kam van lunu munara ba e fe nyaari na ni manna yandi yafa nyondo Salim Mohammed bongai isatif hai كفاسة تويتور في أنا بيلبيلتي أنا فلا مغارتي كيرنا أتوجه ويفلا لتوافسيغا Zulera mrigan sangamar aga gone gomu kuya mapona alo mrinre sonden kuyoro anun aga fi fay muluri alo mrinre manfangi mrina ra sondo mem mugoro fiu Sa fara muki wa ma fala fene e bombo zulu kana nga fere nye